mv zuqc longc nor ga'naaiv. Nduov, da'yietv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, ih hnoi bun mbuo orn hnyouv guanh, Ziouv Tin-Hungh fungx jienv mbuo orn hnyouv guanh nor, hmuangx gengh bueix mv njormh weic zuqc hneiv gorx, mv hnamv gorngv yie haih duqv buatc mbuo orn hnyouv guanh hnangv nor oc. Yie gengh bueix mv njormh oc, zuqc gorx caux biei norm bienx aqv. Hnangv nor bueix bueix mv njormh, a'hneiv gorngv duqv buatc mienh muoz. Mv hnamv gorngv Ziouv Tin-Hungh aengx fungx yie daaih naaiv oc, sou jienv mienh muoz-doic nyei nza'hmien, aengx sou jienv Ziouv Tin-Hungh gu'nguaaic ninh mangc njiec oc, gorngv yie se ninh ziouc se sienx zuqc yie yiem naaiv baamh gen nyei oc. Gengh laengz haic zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh camv haic. Laengz zingh nyei muangx njiec oc. Nyei naaiv njiec mbuo, ninh mbuo daaih tengx yie oc, zoux nyungc jeiv leiz-baaix nyei biauv, dongh yie buangh zuqc mbuo mienh mv hiuv gorngv nyungc baengc se heuc nyungc maengc, mv baac yie gorngv zorqv maengc nyei baengc oc. Weic zuqc mbuo buangh zuqc nyungc baengc naaiv za'gengh kouv haic oc. Yaac laengz zingh Yunh-Youz fin-saeng mbuo tengx jienv daux gaux jiu-baang oc. Guei Zoi fin-saeng mbuo, Zoi Hin fin-saeng mbuo yietc zungv oc, Mangc Wei mbuo yietc zungv mingh mangc yaac tengx jienv daux gaux oc. Maaih ziex norm jiu-baang nyei naaiv lungh ndiev oc, yiem Zeiz-Zei Guoqv yaac maaih ziex norm jiu-baang caux yie jiu tong daux gaux. Yiem Janx-Lauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, yiem Zong-Guoqv deic-bung, yiem Faa^lang^setc, yiem Canada, maaih ziex dauh tengx yie daux gaux, gengh jorm hnyouv haic tengx yie daux gaux. Ninh mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei eix hnangv mbuo yietc zungv orn hnyouv guanh nor. Mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac siouv nyei, jorm jienv nyei oc. Oix bun ganh dauh duqv longx, oix bun Tin-Hungh nyei naamh nyouz duqv longx oc. Hnangv naaiv yie laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc, bun yie duqv maaih qangx nyei hnoi naaiv oc. Yie yiem ba'hnyangx 9 hlaax, September 2018 wuov, yie mingh buangh ndie-sai, yie ga'porqv naaiv yie mun duqv 20 hnyangx aqv, yiem 2000 wuov. Yie every 6 months naaic yie mingh zoux ultrasound, zoux PET scan oc. Mingh mangc janx gorngv yie buonv-sin haaix dauh yaac longx nyei oc. 2016 wuov norm hnyangx, gauh ziux duqv longx, haaix dauh ziux nzengc, yie duqv diuc hnyouv, ziux longx hnyouv haic aqv. Mv baac taux ba'hnyangx naaic, เดือน 9 naaic, ziux daaih nor gorngv, orv nyei han buatc hnangv jangx mv nangc normal nor. Mv baac mbuo yiem duqv nzauh mv maaih haaix nyungc, duqv nzauh mv maaih haaix nyungc. Ninh mbuo hiuv nyei, mv baac dongh ninh mbuo goux zuqc yie dauh fin-saeng, ninh hnangv haaix nor beiv ninh bungx piatv nyei oc. Ninh bungx piatv mingh liuz, za'gengh gorngv bieqc taux เดือน 11, aav lamh taux เดือน 11 naaic, ninh mbuo aengx mingh ziux nzunc nyei ga'sie. Jiex liuz nor gorngv meih oix zuqc mingh paaix mbiev meih nyei ga'sie mbuoqc, ga'sie mbuoqc tov nziaamv camv haic. Mv mbiev mv duqv aqv. Weic zuqc deix hnoi naaic yie gengh tim gauh nziaamv naaic gengh camv haic. Yie mbuo hmuangv mingh mbatc mbiauz, mingh mbatc mbiauz naaic yie yiem naaiv mingh mv taux mangc njiec naaic yie mv haih mingh aqv. Mv baac nzuonx biauv daaih yie mingh ndie-sai, mingh ndie biauv. Yiem gorngv deix ndorm mingh taux buangh ndie-sai, ndie-sai gorngv baeng nziaamv daaih mangc, gorngv meih nziaamv haiv, gorngv meih buonv-sin maiv nziaamv aqv. Liuz mingh taux aqv, wuov jiex naaic maiv haih yangh jauv, maiv haih yangh jauv. Liuz nor, ninh mbuo tim yie mbuoqc nziaamv liuz mingh. Naaiv yie hnamv daaih, Ziouv Tin-Hungh naaiv maiv zeiz nyei nziaamv. Maiv zeiz Ziouv Tin-Hungh mun daaih nyei nziaamv, ganh dauh mienh nyei buonv-sin bun bieqc nyei nziaamv naaic duqv horpc nyei fai mv horpc, mv baac yie naaiv yie mv oix longc nor. Yie naaic mbuox Ziouv Tin-Hungh. Liuz nor, nzuonx daaih ninh gorngv yie zuqc zoux norm procedure heuc TIP nor, TIP liuz ninh mbuo gorngv ndaauv nyei nor, yie gorngv junh yie mv gorngv oc. Liuz nor norm procedure naaic yie maaih dauh ndie-sai nor, zinh ndaangc yie buangh ninh yiem San Francisco. Ninh gorngv norm procedure naaiv se gorngv yie mingh zoux nor, 50 50, ninh mbuo paaix naaic yie yiem naaic, paaix nyei dorngx naaic yie maaih 50 50 hnangv. Se gorngv yie zoux norm procedure nor, mv baac nyei chance naaic 2 hnyangx hnangv. Liuz mv baac nzengc mienh zoux nor duqv 2 hlaax nyieqc lorz 6 hlaax nyieqc mingh mi'aqv nor. Hnangv naaic gorngv mbuox yie, yie gorngv mbuox jienv yie, zanc-zanc daux gaux Ziouv Tin-Hungh, yie ganh mv oix zoux norm procedure aqv nyei, yie gengh mv oix zoux oc. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh yie nyei maengc. Nyei maengc Ziouv Tin-Hungh bun daaih, mv zeiz yie ganh nyei ziangh maengc. Norm buonv-sin Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic ziouc. Daux gaux jienv mingh liuz nqa'haav mbuo aengx natv daaih mingh bieqc norm witv. Mingh taux nor gorngv, ndaangc yie zoux nor mv baac yie zuqc aengx mangc longx deix oc, yie mangc nzunc longx deix nor. Mv hnoi ninh mbuo ziux daaih mangc liuz, ninh mbuo hec mbuo zuov jienv yietc norm ziangh hoc mbae daaih nqaang daaih mbuox yie, buatc ninh mienh fangx ganh nyungc oc, fangx ganh nyungc. Ninh gorngv norm procedure nor, meih gunv bungx hnyouv mv zuqc zoux. Mv baac aengx maaih norm news se yie mbuox meih haiz mv benx gorngv oc, nyei weiv mbuo, mbuo i hmuangv. Ninh gorngv, meih maaih naaic nyungc baengc nyei oc, meih maaih cancer. Ei naaic ga'naaiv yiem stage haaix nyungc? Ninh gorngv stage 4 oc. Yie gorngv benx haaix nyungc nyei se laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh bun yie ziangh duqv mbuo naaiv hnyangx. Se gorngv ih hnoi zanc Tin-Hungh dorh yie longx hnyouv mingh nyei maengc, Tin-Hungh bun daaih. Liuz aengx natv jienv liuz aengx nqa'haav nqaang mingh buangh ninh gorngv mbuox yie, ninh zuqc mingh caux ninh mbuo nyei director hlo jiex dauh yiem naaic San Francisco, yiem Northern California nor. Dauh naaic ninh mv nangc la'guaih buangh mienh, guaih ninh caux gorngv gaax. Gorngv liuz diex norm week ninh tov daaih ninh gorngv, dauh janx aengx buangh yie nyei. Mingh taux buangh yie nor, ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih, wuov dauh mbuox meih mi'aqv, mv baac yie aengx mbuox nzunc meih oc. Meih se benx taux mv bouc mi'aqv. Chemo naaic mv zeiz, it's not option for you, mv zeiz option for meih aqv. Heuc yie mingh enjoy life, live the life you want to live oc. Oix nyanc haaix nyungc gunv nyanc, mingh haaix ndau nziaauc gunv mingh aqv. Nduov nyei, yie gorngv naaic gaax ninh, Mv haaix nor naaic meih bun number yie maah, ok lorqc. Longx haic nor, mbuo haaix nyungc? Yie gorngv, Ov, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo gorngv mbuo haaix nyungc mv baac mbuo mangc buatc Tin-Hungh nyei za'eix zoux bun mbuo. Nor yie njiec njiec caux ninh gorngv, yie mbuo jatv jienv gorngv oc, ninh gorngv, liuz ninh hnangv hnangv daaih ninh zueiz jienv donv taux nqaang ngorngx mangc ninh gorngv, Peix fuc nyei, meih naaic lunx mbuo buangh zuqc baengc hnangv nor, mv baac meih se nqi-youh hnyouv nzaaux lorqc hnyouv, jeiv jatv jienv gorngv, zeiz mbuo zuqc mv baac meih nzauh. Ninh gorngv zuqc haiz mienh haih zipv duqv, haih accept norm dorngx. Yie gorngv benx hnyouv nyei, this is part of human nature. Baengc yie mv oix bun, mv oix benx bieqc naaiv norm buonv-sin, Ziouv Tin-Hungh bun deix buonv-sin. Mv baac Saadaan njiec ninh mueic jienv yie oix dorh daaih hoic yie, oix daaih zorqv nyei ziangh maengc, oix bun yie leih go Tin-Hungh. Mv baac yie mv bun Saadaan hingh taux yie nyei lingh wuonh fai buonv-sin. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv, yie bun Tin-Hungh benx da'yietv yiem yie nyei ziangh maengc. Hnangv naaic yie mv gamh nziex. Yie mv gamh nziex nor, ninh gorngv, Aav, nyungc haaix nor yie meih yiem jiex wedding naaic yie jangx zuqc wuov zanc yie mingh seminar wuov jiex wedding, maaih dauh ndie-sai longx nyei, ninh hnyouv naaic gengh longx haic. Ninh za'gengh maaih hnyouv korv-lienh mienh. Yie heuc daaih liuz dauh ndie-sai mv haiz, haiz fai mv haiz, ninh zorqv phone daaih heuc. Heuc daaih buangh dauh ndie-sai, ninh gorngv, Meih duqv ziangx duqv yie mv duqv fai? Duqv 4 hnyangx jiex daaih yie buangh meih yiem jiex. Meih maaih hnyouv goux nduov wuov baengc mienh longx haic. Liuz yie oix fungx dauh mienh, ninh mbuo heuc mv hnyouv fungx bun meih. Yie gorngv mv haih zoux chemo mv baac ih zanc yie haiz oix seix mangc gaax nor, gorngv oix seix mangc gaax, zoux mangc gaax. Liuz ninh fungx yie daaih zoux chemo. Zoux jienv chemo oc, liuz nor, zoux duqv ziangh gengh lamh duqv buo hlaax nyieqc. วันที่ เดือน 11 วันที่ 22 naaic duqv daaih liuz เดือน 1 วันที่ 5, yie gorngv zoux chemo. Ninh gorngv yie ziangh duqv buo hlaax nyieqc. Nyungc naaiv taux naaic เดือน 2 วันที่ 12, yie yiem, ninh mingh zoux gong yie yiem biauv. Liuz nor yie haiz hnyouv ngunc gorx haic, ndongc haaix nyieqc nyieqc mv jienv aqv. Zuov ga'nyiec zueiz sofa nyieqc mv jienv, naaiv fungc nor mv oix lov aqv nyaah. Nyieqc gorngv mv jienv, pa'ngaanx naaiv tiux bieqc horngc naamh, lov cuotv buo nzunc naaiv borqv borqv nyei, mangc bun nziaamv. Naaiv yie tov mbuox ninh, Baav nzuonx loh, yie mv oix mingh ndeic biauv, mv baac yie zuqc mingh aqv. Taux ziangh hoc yie zuqc mingh. Yie mingh taux ndeic biauv, ziangx ziux ziangx mangc, ziangx gorngv, dauh ndie-sai ninh gorngv mbuox yie mbuo, mbuox ninh fu'jueiv, ninh gorngv, Mv haih aqv oc, yie mv maaih ziangh hoc. Weic zuqc baengc buangv nzengc sin nyei bangv naaic zungx gau hnangv ninh mbuo biomv hei ndeu naaic, hlo jiex ndaangc mi'aqv. Yie naaic yiem life support hnangv, taking time bomb hnangv, mv zeiz gorngv day fai hour fai any second yie haih go nor. Ninh dorng gaax yie gorngv, yie mv guen zuqc yie, mv guen aqv, yie mv haaix tanx zuqc yie. Yie benx norm baengc daaih ndongc naaiv mv baac yie zingh muonc yie mv ndortv jiex. Mv ndortv jiex. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh aqv, bun yie haih souv wuonv Tin-Hungh. Yaac benx norm baengc daaih lorqc, liuz maaih ziex dauh mienh muoz-doic mingh daux gaux. Maaih deix duqv 40 lengh hnyangx mv gengh mv buatc ninh mbuo, ndaangc fu'jueiv zuangx laangz. Yiem ndiev gorngv gueix fin-saeng lorqc, maaih ziex dauh mingh zuangx laangz nyei. Ninh gorngv, wuov zinh naaiv hingh mv longx, mbuo zuqc mingh mangc dangh. Haiz Tin-Hungh heuc mbuo mingh mangc, mbuo zuqc mingh mangc nor. Naaiv gengh taux ninh biauv daaih gorngv waac orn nyei hnyouv, maaih ziex dauh daaih. Gengh laengz zingh gorx Tin-Hungh. Liuz naaiv yiem gorx taux naaic วันที่ 12 bieqc biauv liuz วันที่ 17 muonz, Ndau wuov nyei ndie-sai ninh gorngv Stanford naaic mv laengz sorc yie, UC Davis mv laengz paaix, San Francisco naaic gorngv mv haih paaix, paaix yie daaih mingh hnangv, mv haih yiem aqv oc. Nduov maiv doic laengz. Yie daux gaux jienv mingh, daux gaux jienv mingh, muangx weiv mbuo ziouc daux jienv daux gaux, ziex norm jiu-baang fin-saeng daux gaux. Liuz hitv dangh muangx hnangv ninh mbuo gorngv, haav San Francisco Protocol daaih gorngv, okay, norm decision easy, so simple. Mbuo fungc mv haih zoux naaic nor, o, Tin-Hungh gengh peix fuc haic. Aengx dangh i norm ziangh hoc hnangv ninh mbuo fongv yie njiec ga'ndiev nor gorngv norm decision nor zoux lauh nyei, 4 mong jangx nyei, fongv yie njiec mingh 2 mong hnangv jangx daaih. Liuz yie mv deix biauv naaic yie tim nziaamv nyei hnoi 4 mbuoqc 5 mbuoqc. Yie zanc mbuoqc Tin-Hungh, Ziouv aac, mv deix mienh nziaamv. Yie funx yie mbuoqc yietc dauh mienh yiem nyei buonv-sin, mv horpc yaac Tin-Hungh. Yie hnamv daaih mv zeiz oc, mv zeiz, mv baac yie hiuv duqv Ziouv, ei Ziouv nyei eix. Se gorngv วันที่ 17 muonz, ninh mbuo mv tim nziaamv, tim ga'nziaamv nzengc, yiem Chicago dorh daaih nzengc, yiem Sacramento dorh daaih nzengc. Gengh mv tim nziaamv, se gorngv muonz naaic, yie mv ziangx ti, zuoqc mv ziangx oc. Naaiv mingh haaix norm cuotv daaih caux naaic caux dueiv naaic, yie gengh mv hiuv mienh oc, yie gengh kingx naaic mv hiuv mienh. Ninh nor, ninh mbuo aav dangh ninh nzang dien daaih ninh gorngv waac yie haiz, mv baac yie mv haih dau. Liuz nor ninh mbuo da'naaic fongv yie mingh zoux norm procedure cuotv daaih liuz nziaamv dingh mi'aqv, longx cuotv daaih, henv cuotv daaih liuz, mv baac daaih ndie-sai naaic gorngv haeqv, mv haih, buangv nzengc nyei naaic hnangv nor haih. Zuov jienv ziangh hoc lorqc, die mbuo nzauh, die mangc yie, naaiv mangc, yie mv duqv oc. Yie daaih mv guei zuqc yie taking time back any second, okay, I'm happy to go. Ninh gorngv ninh baac naaic peix fuc nyei, hnangv nor gorngv mbuox haeqv yie mv zuqc. Liuz ninh mv baac yie gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv mbuo gorngv heix ih hnoi nzuonx, yie gaengh nzuonx oc. Yie zuov taux วันที่ 19 nyei zuqc seix hnoi liuz nor, Tin-Hungh yaac bun yie ziangh duqv taux naaic nyei, yie mingh gengh longx hnyouv haic. Tin-Hungh bun maengc yie ziangh duqv 46 hnyangx mi'aqv. วันที่ 19 duqv 47 hnyangx. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie maengc duqv ndongc naaiv. Se gorngv Tin-Hungh dorh longx hnyouv gorngv fuc. Ninh mbuo gunv nurse ndie-sai dauh gorngv mv haih. Yie gorngv haih lorqc, haih. Yie dorc mbuo maaih i dauh mingh nziaauc hnangv, mbuo gaengh nzuonx yie mv duqv buatc ninh mbuo naaic, Tin-Hungh dorh yie mingh lorqc. Liuz njunh hnoi zueiz jienv naaic don, zueiz jienv naaic don liuz, ndo wuov ninh mv njormh, zueiz jienv naaic don. Zaux phone gorngv nduoh hnoi naaic, m'jangc mv bun nyanc, mv baac nzauh wuom. Yie ganh zungv mv hiuv duqv yie ganh zaux phone duqv ndongc naaic hlo. An se gorngv hnoi naaic gorngv zaux deix naaiv phone naaiv hlo orv. Zaux nyuiz gorn, yie zueiz jienv don ninh bieqc nanv zaux. Gorngv mbuo ninh zuqc hnyouv beiv hnoi naaiv hmuangx njormh nyei sic nor, ziouc hnoi m'zing ndongc naaiv nyuiz nor, lungh m'zing nqoi nyei, mv nyungc nqipv jienv njormh aqv. Yie nqipv jienv m'zing hnangv zuqc buatc yie yiem jienv maengc zoux gemh, yie mbuo maaiz ziangh hoc njormh dorngx, gaengh maaiz, gaengh maaiz. Dongh yie mbuo oix maaiz norm dorngx, oix maaiz norm dorngx. Yie gengh buatc ninh yiem, yie naaiv yie zuqc gorngv dinx mienh fai tin-sai, maaih zuqc laanh mienh gaeng, zuqc jienv lui-houx baeqv nyei yie naaic zoux gemh, gaeng jienv yie njiec taux naaic biauv namx daaih liuz aqv, dorh jienv yie faaux gu'nguaaic lungh. Diuv diuv nyei zaax mingh gorngv hnangv naaiv yie mbuo buatc aqv, yie zuqc longc m'zing deix yie mv oix mbuo buatc. Yie buatc ninh yie buatc zien nyei, ninh longc m'zing ninh gorngv naaic deix mv njormh, mv njormh nyei. Aav, mv zeiz aqv, deix yie zuqc nqipv m'zing deix yie mv buatc, nqipv jienv m'zing faaux loh, faaux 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 taux gu'nguaaic lungh. Yie faaux faaux aqv, buangh Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh zueiz norm don naaiv, beiv taux ninh zueiz naaiv mbu'ndongx. Mbiauz maengx mv bung gorqv naaic maaih ziepc dingh dapc mienv, maiv maengx nyei sou. Mv bung maaih i dauh tin-sai hnangv. Liuz yie mingh taux norm dorngx naaic, yie gorngv yie zieqv duqv Tin-Hungh yie mv haih gamh nziex. Mv baac yie yietc joux waac yie mv haih gorngv Tin-Hungh mv bun gorngv. Zengv nyei, Tin-Hungh koi jienv ninh mbiaauc zieqv gunx buonv sou. Ninh koi deix yie mangc, gorngv yaac ninh mbuo buatc lorqc, gengh mbuo buatc hnangv. Yie longc m'zing naaic gorngv njormh nyei, gorngv gengh njormh mv njormh. Yie nqipv jienv m'zing, Tin-Hungh yie koi sou daaih, Tin-Hungh yie caux buoz, buatc mienv naaic tuix bouc tuix bouc, mietc nzengc, ndoqv jienv nqorngv ndoqv jienv nqorngv tuix bouc mingh nzengc. Liuz ninh mangc Tin-Hungh nqa'haav nqaang naaiv ninh buatc maaih dauh tin-sai oc. Liuz gu'nguaaic maaih dang njaauv njaauv ziux nziang gorx, miev nyomc gorx. Liuz yie hnyouv hnangv gorngv naaiv Tin-Hungh fungx nyei nzuonx, yie gaengh taux ziangh hoc, yie gaengh taux ziangh hoc. Buatc Tin-Hungh yietv cau buoz hnangv, maaih deix dauh tin-sai siepv gorx daaih diuh daaih zorqv deix horpc duqv yie daaih. Aengx diuh mv diuh nyei njiec oc, njiec taux jiex nyei daaih guqc mbuo biauv nyei, mbuo biauv jiex gengh hnamv haic ninh mbuo, ninh mbuo hnamv haic yie oc. Yie zuqc baengc daaih ninh mbuo gengh, yie muoz-doic ziex dauh nyei ninh mbuo gengh korv-lienh haic yie nor, Tin-Hungh dorh jienv njiec taux jiex ninh mbuo biauv-ngorh. Liuz bun yie buatc daaih ninh mbuo biauv-ngorh buatc daaih nyungc zeiv, dorh jienv njiec taux ndau Mount Shasta deix gorngv hiuv naaiv taux biauv nyei, njiec taux Lakehead. Tin-Hungh dorh yie, tin-sai dorh yie naaic gaengh zaax, yie duqv gaengh freeway nzuonx. Gorngv mbuo naaic gengh ndaix gan jienv naaic mbong daaih, fungx nyei njiec nyei driveway daaih, yiem jienv nyei rooftop hnangv nqaang fungx njiec naaic daaih, njang nyei nzueic gorx, liuz yie ziouc naaic m'zing, gorngv naaic liuz mingh nyomv nzengc. Yie gorngv yie longc hnyouv gorx Tin-Hungh fungx yie nzueic daaih. Yie zuqc nyei ndongc naaiv baac yie m'zing mv cuotv jiex, baac Tin-Hungh aengx bun ziangh ziangh maengc yie, yie gengh longc hnyouv haic. Yie Tin-Hungh mv dorh yie mingh, Tin-Hungh fungx yie nzuonx daaih. Yie gorngv mbuox ninh liuz, ninh mbuo zaqc tiuv dauh ndie-sai daaih, daaih buangh yie. Dauh ndie-sai ndongc haaix oix yie nzuonx aqv, mv bun yie yiem dorngx deix se gaax, oix yie nzuonx aqv. Ninh gorngv maaih option aqv. Yie naaiv daic hnangv. Heuc yie mbuo heuc wuov hospice se janx buangh liuz nzuonx biauv lorz haaix oc, yiem daaih zuov ziangh hoc. Liuz daaih lauh duqv taux i hnoi hnangv. Haaix zanc liuz mv hiuv nor, mbuo nyei bangv naaic zungx nzengc mi'aqv. Yie gorngv ok lorqc, mbuo hmuangv doic yiem nzoih wuov nzunc gorngv oc, yie hnangv naaiv mv guen zuqc nyei hnyouv deix nyei, haiz mv guen zuqc yie. Liuz nor yie benx norm baengc daaih gorngv mbuo gorngv nyanc hopv nyei jauv mv jienv nor, mv baac gengh jienv nyei oc. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh haic. Gorngv zingh ginx nor se oix zuqc gorngv deix gorngv Tin-Hungh zoux haaix nyungc bun yie oix cuotv liuz naaic oc. Liemh nengh liemh sorng 30 hoc, ngorc gorngv jienv jienv lai, ngorc gorngv sux dueiv, hungh dueiv, m'qangx maiv dorngx naaic, ninh mbuo naaiv maiv dorngx naaic. Yie mbuo mingh yangh jauv ih hmuangv muonz naaic, zoux jienv chemo nzuonx daaih naaic, yie mingh mbatc mbiauz. Mv kouv. Yie gengh peix fuc nyei norm dorngx, yie gorngv mbuo dauh mangc dauh mv sinx yie. Yie yiem Wednesday yie zoux chemo, yie bueix deix biauv zoux juv norm ziangh hoc chemo. Nzuonx daaih ninh mbuo aengx an jienv pump, yiem mv bung pump liuz, bung hnoi zanc Friday ninh zorqv daaih nqaang. Zoux chemo nzuonx daaih yie mbuo ih hmuangv mbatc mbiauz, liuz jienv pump mbatc mbiauz. Yietc norm leiz-baaix mingh buo biei hnoi, ok nzengc, mv haiz kouv mv haiz fingx. Yie gorngv daaih maiv dauh sienx yie, mv baac nyei hmuangv doic domh mienh buatc doic gorngv doic. Gengh peix fuc haic Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo. Se gorngv mbuo jorm hnyouv nyei nitv ninh oc, mbuo maaih sienx fim duqv bun mbuo sienx fim ndortv, Tin-Hungh gengh tengx mbuo oc. Liuz dangh naaic maiv haaix nyanc hopv, yie gorngv mbuox ninh, yie ga'haaix ngorc haic nyanc haic. Meih lorz mv duqv nyanc lorz mv dangh, meih mv maaih lorz duqv nyanc. Yie gorngv yie oix nyanc Tin-Hungh bun. Daux gaux jienv mingh, Tin-Hungh bun. Daux gaux jienv mingh nor, witv leiz maaih zuqc deix lai. Daux gaux jienv mingh nor, witv duqv ga'naaiv zuqc dueiv, mbouh dueiv nyanc. Mv zeiz ninh nyei cun-siou hnangv nor maaih. Naaiv gorngv mbuox ninh, dongh lai ga'haaix ngorc gorngv fungc naaiv za'gengh laanh zanc maaih nyei, ngaengc haaix zouv daaih mv mau. Gorngv mbuox yie mv haih maaih lorqc, dauh mv maaih, dauh mv maaih. Nor hoc se bieqc la'sic ndaamv deix daaih. Ninh gorngv mbuox ninh maaih lorqc, duqv lorqc. Daux gaux jienv mingh maaih maiv sienx gunv mangc oc. Yietc norm leiz-baaix mv maaih, buo biei hnoi hnangv. Mangc Craigslist oc, maaih janx maaic dongh lai ninh mbuo nzueic nyei. Mv baac yie, naaiv Friday yie mangc buatc maiv nzuonx daaih, daaih ninh hopv hoc nzung nor, yie mv oix nyauv ninh, zuqc gorngv nzuonx daaih kouv. Mv oix heuc ninh maaiz, yie ganh ninh maaiz, yie haiz ganh ndoqc ndoqc nor. Mv mbuox ninh. Janx gorngv taekv mbuo janx วันเสาร์ mingh zorqv, วันเสาร์ ninh gorngv, mv duqv kungx nyei hnoi, fu'jueiv gorngv heuc mbuo mingh naaiv nor, mbuo caux jienv fu'jueiv mingh. Sunday zoux leiz-baaix nzuonx daaih mi'aqv lorqc, mv mingh mv maaiz oc. Liuz nor weic zuqc yie gorngv se zuqc yie lai-nzeix yie gengh ngorc gorngv mv fungc aqv. Nor hoc lai-nzeix gengh ngorc gorngv lai-nzeix mv fungc aqv. Liuz nor caux Monday ninh gorngv nzuonx daaih gorngv mingh jauv mbiu, mingh jauv mbiu yie mv mbuox ninh. Jauv liuz mbiu ninh qiex ninh gorngv meih mienh haaix, meih maaih dopc lai, meih nor hiuv aqv, meih nor hiuv, maaih dopc lai, nor maaih dopc lai dangh. Gorngv mingh maaih maaiz lorqc, ziex mingh dapv. Mingh taux hnangv ninh cuotv buatc ninh mv mangc dopc lai, wuov nzunc ninh mangc lai-nzeix hnangv. Lai-nzeix hungx haeng nyei daaih hei gorx mangc gaax lai-nzeix la'hec aqv, meih duqv nyanc lorqc. Yie zuqc gorngv taux janx bun meih duqv nyanc naaiv. Lorz janx hnyouv ngaengc hnyouv maiv maaic oc. Ndongc haaix gorngv maiv maaih, ninh daaih ndongc haaix mv bungx guangc gorngv. Gorngv duqv gorngv aqv, Tin-Hungh bun nyanc, dangh duqv nyanc nyei lorqc, meih mangc maah. Hnangv ninh maaiz domh lai nzuonx daaih, ninh nzun ninh naaic wuov la'nzeix luang ga'ndiev ninh mbuo longc nqa'haav, nzun cuotv gorngv naaiv gorngv wuov janx mv maaic. Naaiv mv benx nyanc lorqc, yie mbuo janx-baeqc longc nzaaux sin hnangv yietc norm naaic, yie maaic 15 luoqc ndorn naaiv, gox daaih naaic, yie mbuo maaic sortv ninh mbuo nzaaux sin maaih nzaaux yienv, maaic bun meih nor, i ndorn naaic yie mv maaic lorqc. Gorngv gorngv mv maaic, benx nda'haav mv maaic, bun ngaengc hnangv mv maaic. Gorngv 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 waac, muangx meih mangc daaih. Maaih diuh la'nzeix luangh nyaux. La'nzeix luangh nyaux, mangc daaih gorngv, Yaac naaiv ndorm gunv nyaux nyei, jangx gunv nyaux. Ih zanc haaix nor nyaux mi'aqv? Mv maaih norm la'nzeix liuz jienv lorqc naaiv, hlo oc. Ok, nor bun meih, bun jienv meih. Ninh aengx mingh mangc, mingh mangc daaih, ninh gorngv, Mbuo janx mv nor maiv nyaux, dongh naaic aqv. Yaac nor fungc haaix nor nyaux, nyaux ndorm nyaux nyei. Aengx gaeqv duqv i norm bun jienv, longc zungv maiv zuqc maaiz. Gengh se laengz zingh gorngv Tin-Hungh. Se gorngv yie mingh Friday fai วันเสาร์ nor nziex, mv gaengh nyaux. Haaix dorh deix mingh hnoi Tin-Hungh ninh bun daaih gengh longx gorx. Ngaatc luangh zangx, ninh gorngv nziex mbuo buatc ngaatc mv benx nor. Yie mangc ga'ndiev ndau mv buatc nyungc ga'naaiv nauz gueix jiex, mv baac ninh gorngv la'haaix dongh nyungc ga'naaiv, mv zeiz mv haih ndongc naaic, ndorm naaiv zungv mangc duqv longx nyei nor. Ninh gorngv Tin-Hungh naaic gengh peix fuc gorx oc. Yie benx norm baengc daaih naaiv gengh maaih ziex bung ziex louc mienh muoz daaih mangc yie. Yie zanc mbuox nyei dorc, yie fu'jueiv mienh mv baac yie benx baengc เดือน 11 daaih naaic, mienh muoz daaih mangc yie taux เดือน 3 ที่ 27, yietc norm weekend daaih, gengh peix fuc haic Tin-Hungh oc. Mv gunv gorngv mbuo benx fu'jueiv mienh ndongc haaix faix mv baac, se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh haih bun ninh nyei gong-mienh daaih orn mbuo nyei hnyouv, haih tengx mbuo, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ninh nyei nza'hmien, bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc oc. Gengh longx hnyouv haic Tin-Hungh, yaac bun mienh muoz-doic mbuo, se gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc yiem mbuo nyei ziangh maengc, gunv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx da'yietv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv Tin-Hungh benx da'yietv yiem mbuo nyei ziangh maengc, mv maaih haaix nyungc haih daaih zorqv duqv mbuo. Yie nyei hnoi yie mingh zoux la'jien-nyeic, zoux juv norm chemo hnangv gorngv mbuox ninh mbuo, zuqc zoux lorqc chemo, yie duqv hiuv duqv nyei baengc longx. Se gorngv yie maaih baengc nor, yie zoux nyei chemo yie hnangv nyei mbatc mbiauz. Nyei buonv-sin naaic ninh camv maaih daaih mun nor oc. Stage 4, ziangh duqv janx duqv mv laengz zoux aqv. Hnangv nor buonv-sin naaic mv mun nyei aqv, mv zeiz nyei. Mv maaih lorqc baengc. Jueiv gorngv diev nyei maah, zoux taux ziepc nyeic nor. Yie gorngv mv oix zoux ga'sie mv maaih naaic, yie zoux, Tin-Hungh zorc longx. Zoux maah, ok, yie fu'jueiv zoux. Zoux taux ziepc nyeic norm, baengc, mingh zoux ultrasound ziux baengc mv maaih, mv maaih baengc. Liuz ninh gorngv mbuox yie, mv baac deix yaac hnangv nyiec liuz, meih zoux nyungc ultrasound mangc gaax. Liuz meih zoux nyungc ultrasound gorngv mv maaih. Mv baac ninh gorngv mbuox yie, nqaeqv meih, duqv meih nyanc ndie bung jienv fai mv bun ni, mv baac seix nyanc gaax oc. Yie mv haiz mv oix nyanc. Ninh gorngv Tin-Hungh zorc longx nyei, se gorngv yie nyanc mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mv muangx Tin-Hungh nyei waac, nyanc i ndongh. Nyanc i ndongh yie maiv nyanc aqv, mv nzunc yie gengh gorngv mv haiz mv horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv yie zorc longx nyei, nyanc za'gengh mv zuqc mbungh, mv zuqc da'heix nyungc. Se gorngv Tin-Hungh zorc longx daaih yie aengx faan yie aengx mingh nyei, longx hnyouv taux ziangh hoc Tin-Hungh dorh nyei. Liuz nyei hnoi norm Wednesday, ninh mbuo aengx mingh ziux mingh baeng daaih mangc, mv maaih, meih mv zuqc nyanc ndie, mv zuqc gamh nziex. Ok loh. Gengh peix fuc gorngv Tin-Hungh mienh muoz, mbuo gorngv stage 4, mv maaih ziangh hoc. Ndie-sai gorngv mbuox mbuo ziangh duqv ndongc haaix enjoy life, nyanc mv nyanc aqv. Mv baac Tin-Hungh zoux peix fuc sic. Yie gengh longc hnyouv gorx yie mbuo jiu-baang, longc hnyouv gorx mbuo hnyouv gorx jiu-baang. Yiem ih hnoi jangx gorngv yie mv hnamv gorngv yie duqv buatc naaiv hmuangx kaiv buatc yiem. Longc hnyouv gorx, jorm hnyouv gorx. Naaiv mienh muoz-doic bun mbuo jorm hnyouv nyei fingx jiez daaih mbuo buangh zuqc hnyouv, youh nzauh fai kuonx naanc fai zeqc naanc. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh yiem maanc sic. Yie butv baengc daaih yie mv oix ziepc Tin-Hungh. Yie laengz zingh Tin-Hungh tengx yie haih hingh duqv jiex naaiv kang jauv. Maiv gunv Saadaan dorh baengc daaih hoic yie zorqv nyei maengc, mv baac Ziouv Tin-Hungh haih bun yie haih hingh duqv jiex. Ninh dorh jienv yie, ken jienv yie, bun yie haih mingh duqv jiex, bun yie haih aengx maaih qangx maaih ziangh hoc, bun yie haih duqv zoux dongh yie oix zoux nyei oc. Yie haaix zanc mbuox Ziouv Tin-Hungh, yie zinh zoih mv maaih, yie zoux Tin-Hungh nyei gong, yie mingh zoux haaix douh gong. Mv baac yie hnamv daaih zinh zoih jauv, se gorngv Tin-Hungh heuc yie mingh, taux yie mingh nyei ziangh hoc yie mv zuqc nzauh. Tin-Hungh maaih jauv cuotv, weic zuqc baengc ndongc naaiv ninh zungv zorc duqv longx, deix baav naaic yie hnangv maiv haih mingh. Naaiv gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oix bun mbuo mienh muoz-doic, gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, kaux wuonv Tin-Hungh, souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv oc. Taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei hnoi, yie duqv buatc liuz, mienv ndoqv jienv m'nqorngv, Tin-Hungh nyei cau buoz joux waac mienv maiv haih gorngv, ndoqv jienv m'nqorngv benx bouc. Mv maaih haaix nyungc gauh hlo jiex naaic. Gunv mbuo baamh gen buoqc zaangc jauv, maaih mbu'ziex baeqv nyei mbuo buoqc zaangc jauv, Tin-Hungh benx da'yietv hlo jiex. Gunv nzengc nyungc-nyungc buoqc zaangc jauv, nyungc-nyungc buoqc zaangc jauv yiem buoz-ndiev nzengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh daaih nyei, maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo dauh dauh hnyouv, zienh zoux Tin-Hungh nyei gong weic ganh dauh hnangv meih mbuo zoux weic yie jiex daaih, bun ganh dauh buangh zuqc nyei haih duqv longx hnangv yie duqv longx. Weic mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo hnyouv, mbuo jorm hnyouv mv guangc Tin-Hungh nyei gong. Mangc jienv wuov ndaangc mingh, gunv gorngv mbuo ndongc haaix kouv mbuo yaac diev jienv mingh oc. Gengh longx haic oc bun mbuo bungx nzengc mbuo nyei hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo. Mbuo nyei hmuangv doic maaih, mbuo nyei maengc maaih njien-youh oc, hmuangv doic maaih njien-youh. Yie butv baengc nor, yie gorngv nyei yie zingh mueic yie mv liepv jiex. M'sieqv dorn ninh nyiemv jiex. Nyei fu'jueiv gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh yiem jienv naaic. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oc, laengz zingh mienh muoz-doic ih hnoi duqv dorh jienv Tin-Hungh nyei kuv waac orn yie mbuo nyei jiu-baang yaac orn mbuo orn hnyouv guanh nyei jiu-baang, bun mbuo haih jorm hnyouv haih nitv Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo kaux wuonv ninh, souv wuonv ninh, bun mbuo nyei sienx fim. Gunv gorngv maaih ziangh hoc mbuo nyei qangx baav mbuo maaih sienx fim haaix ndortv, naaiv se mbuo mouz dauh mienh oix zuqc guangc nyei. Gorngv mbuo souv wuonv Tin-Hungh, Tin-Hungh haih liepc duqv mbuo nyei sienx fim faaux daaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaic yie laengz zingh, yie gorngv dingc mbuo naaiv oc. Laengz zingh yietc zungv muoz-doic.